autre mystère, c'est quoi? Excuse-moi parce que j'ai même pas eu le temps de regarder ce que c'était. On a trouvé ça à Smith Toys. Marqué là pour 20 €. C'est des LOL Surprise Tense costume surprise. Il y en a tout cela. Voilà. Pour moi, c'est celui-là. On n'a jamais ouvert ça. Oui, et ben on va découvrir ce que c'est. Waouh, l'ouverture de ouf. Allez. Oh non. Sinon, il n'y a pas un truc là, marque ouverture facile? Ah, si. Tu veux tout défoncer par où alors qu'en fait c'était pas. C'est quoi ce truc? Oula, et il y a un ventilateur en dessous. Bon, oh mince, C'est juste qu'il faut que ça respire. Ensuite. Ah, c'est que ça? Ouais, on a gagné une boîte. Vite, vite, ça se gonfle. C'est quoi cette histoire? Attends, on ouvre. Non, il faut Ça, d'abord. c'est les costumes surprises. Attends. Attends, mais ouvre quand même. Ça, c'est un costume surprise. Et en fait, c'est ça, c'est un petit bonhomme. C'est un petit bonhomme ballon en fait. Ouais, mais. Ah ouais, c'est le truc bien discret quoi. Ouais, c'est sûr. Oh, il est trop mignon. Ah, génial. Regardez, voilà. Ça fait pas de bruit du tout. Et là, normalement, il faut l'ouvrir là. C'est sûr qu'il faut l'ouvrir là? Oui, il y a une peluche. Oh! Il y a une peluche à l'intérieur. Tu Ouais. savais que t'avais une peluche à l'intérieur? Oui, c'est marqué là. Ah oui. On va demander maintenant. Attends, je te montre. Vas-y. Et regardez. Regardez le cauchemar des parents. Regarde. Ah ouais, c'est super mignon. Allez, en tant que parent, c'est horrible. Attends, je te coupe. Ah, quel bonheur. Voilà la poupée. Waouh, voilà la poupée. Youhou. Oh, Définis-moi. le cauchemar. Elle fait trop sa belle. Elle fait quoi? Elle fait trop sa belle. Ouais, elle fait trop sa belle. Regarde. Oh là là. Mais laisse le plastique. Donc ça, tu peux le laisser si tu veux Ouais. remettre la poupée dedans. Donc ça, c'est bien. Attends. Tu la remets. Vas-y, remets sa tête. Ah, c'est discret hein, quand ça s'allume. Hein. Attends, mais j'arrive pas. Ouais, mais c'est bien. Bah, t'es pas mal comme ça. Il y a du refus de groupe dedans, j'entends le truc. Ouais, c'est pas grave. Alors. On va faire en dessous, il a aspiré. C'est un aspirateur. C'est vrai? Oui, ça a aspiré des trucs. Non. Alors, Donc ça, c'est un sac aspirateur. Oh, c'est moderne. voilà, on va ouvrir ça. Arrête avec l'aspirateur. Mais arrête, tu vas le péter. Voilà. Non. Attends, vas-y. J'ai pété le machin. Ah. Ah non. Ce que j'allais dire, c'est dingue, hein, cassé en moins de 2 secondes. En attendant. C'est quoi l'autre? Montre ce que c'est. C'est un costume, c'est ça? Costume. Oui. T'es obligé de mettre ça dans du papier. Eh, mes fesses. Dans la poubelle. Alors, c'est quoi? Une jupe. C'est pas une charlotte pour mettre sur la tête? Alors toi tu mets tes chaussures et après tu rajoutes ta jupe. Oui. D'accord. Regarde, ça marche. Normal. Regarde, ça marche. Oui, ça marche. Oh là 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 là. C'est quoi qui est nul? C'est le vêtement parce que ça va pas aller en dessous. C'est quoi ça? C'est son haut. Non, on aurait dit un porte-jartel. Ils sont bizarres les trucs en ce moment. Donc en fait ils mettent des vêtements en plastique, c'est ça? Yes. Oui, ça change pas. Hein.
C'est un gros clip, c'est comme chez moi. Voilà. Bon. Bon, on est d'accord qu'il y en a qu'une qui s'amuse là ici. Hein. Il y en a un de nous deux qui est pas la cible. C'est quoi encore? Un chapeau. Ouais. Attends, ça lui fait une tête de... De champignons. Une tête de champignon. Alors, Regarde. finalement, c'est ça qui coûte 20 balles maintenant. Ouais. Petit bilan. Donc ça, cette horreur qui fait des bruits et qui... Non mais franchement, on va l'éteindre parce que... Non, on va le rallumer parce qu'il a une sale tête quand il est éteint. Donc, ça, franchement... Alors, moi, le design, j'aime bien. Dommage que ce soit en plastique. Regarde, un truc qui... Voilà, et que ça fasse un bruit fou. Et qu'il faut 4 piles pour que ça fonctionne. Oui. Ça, franchement... Après, t'as la surprise que ça s'allume quand tu ouvres. Ça, j'aime bien. Ça fait un petit côté panique, Koh-Lanta, Fort Boyard. D'accord? Oui. Et cette poupée-là, qu'est-ce que t'en penses, toi? Ça va. Ça va? Mais ouais, pas ouf non plus. Moi, j'aime bien quand même ça. Et Toi, trop je chou. pense que tu préfères ça à ça, finalement. Oui. Peut-être que ça, c'est une poupée qu'on aurait pu avoir dans une boîte Je préfère boiteuse, quoi. En plus, ça tient même pas sur ses cheveux. Sur En sa plus, tête, qui est sur regarde, les vous cheveux. savez, C'est bon. Alors, du coup, est-ce qu'on recommande ou pas? ça va, sinon c'est des cool. Bah, si vous avez 20 balles à lâcher là-dedans, oui. Sinon, bah, allez voir autre chose, on sait jamais. Ouais. Je suis désolée. On va être assis. Donc, dites-nous en commentaire si vous avez déjà acheté ça, ce genre de truc. Attendez, j'en prends. Alors, dites-nous en commentaire si vous avez déjà acheté ce genre de truc, ce que vous en pensez et lesquels vous avez eu et si c'était pas mieux que ça, par exemple. Donc, dites-nous tout. Hein? Oui. Abonnez-vous, partagez et puis Et on se dit à bientôt. À bientôt tout le monde.